sebelum terbentuk lurah yang baru, Pak Koryata itu namanya, orang Legok Barong. Nah, Pak Koryata itu adalah PJS Desa pertama Pusaka Mulia. Pusaka Mulia masih ada sih, mata garok mah itu. Legok Barong atau lebih parakan ciri. Legok Barong Pak Koryata, Bapak Nasi Demus. Orang Legok Barong, Pak Koryata. Gigireun Mang Ujang Jangkung, Pak Koryata. Nah, itu adalah PJS pertama. Parakan Ciri Raden Mutar sudah ada 8 lurah di sana. Nah, itu. Mata Garok Gekma, ya Parakan Garok Gekma kepala desa itu sudah 22. Pusaka Mulia mah karek bener. Ubika Bununung deh. Genep 4. Di Panjang 78 sampai sekarang. PJS lah ternyata. Jangan dihitung PJS mah kepala desa saja. Kepala desa itu berarti Mau dihitung PJS mah Pak Yayat oke asuh, Pak Yayat Pak Karim. berarti dipanjang. Panjang. Dipanjang. Langsung Lurah Dirman. Lurah Dirman, Lurah Ami. Iya, orang opat, karek opat Pusaka Mulia. Kalau Pusaka Mulia, kalau dihitung dari baheula, Asep, hadir. Karena dulu Lurah Parakan Ciri itu biasa. Karena dulu itu Lurah Parakan Ciri itu punya prestasi gede, ya. Namanya Raden Mukhtar, ya. Karena dia punya prestasi besar ya di pemerintahan, maka diberikan hadiah oleh Belanda bintang kehormatan. Maka Lurah Parakan Ciri mah sok diladina Lurah Bentang. Turunanana saha ta Asep teh turunanana. Ngan aya pacaduan keluarga besar Asep mah. Teu meunang jadi pejabat. Teu ditu. Nah, matak Idris teh jadi dewan teh salah sahijina adalah sebenarnya sok tanyakeun Kak. Abang mah leuwih Kak, bapak lu ya apa? Tapi eta berlakunya sebarang turunan lah. 7. Asep turunan ke 8. Jadi meunang jadi pejabat. Ayo Kang Idris. Itu ka 7 baru ke 4. Balik ke 4. Baru ke 4. Terus minta rezeki. Tidak seningan ke dokter. Tadi sila kopi tisu. Bisa Lu bilang sama gue safety ya. Ya nih gua. Tatin mana? Jadi jangan didinya nak. Di sini pulang dulu. Kayak Dedi. Kayak. Nah, untuk mengetahui lebih dalam persoalan Pusaka Mulia Garok, coba baca buku sejarah dulu menang bapak teh. Asik. Dibere lah Amang. Itu kopi. Tapi sekalian ya, pang perbanyakan. Dan sepuluh mah. Bisa. Di pedet. Kumap dede kumap pena pokoknya amang mah pang perbanyak yang manfaat ke umum. Tes ya orang pusaka nanti ya. Bulurahna tanyakeun. Gaya pan asapang nyawana teh. Ayo nyaho. Da eta mah real data deh eta. Nya. Serius ya. Kayak teman di lokasi makam dibuat yang ada jauh ya. Posisi masuk dia lagi. Masuk ke lokasi. video maksudnya bentuknya. Oh iya ya bisa diambil. Aksesnya gitu, akses. Terus dan memang terakhir deh. Emang Parakan Ciri teh baheula desanya di mana? Di Parakan Ciri. Aya. Di Parakan Ciri. Jadi bentuk desa dulu bukan begitu, Mas. Desa di kita pada tahun dekade 18-nya pada abad 18 itu, desa itu bentuknya hanya dikenal betul itu ada bangunan saja juga balai RW. Tempat ngariung. Biasanya di buruan rumah Pak Lurah, ada yang Mukhtar teh Asep eta. Ngaku Haji Abbas. Eta didinya lokasi balai desa nanti. Bener saya bener. Eta tahu orang Parakan Ciri tahu semua di situ. Mana Eta Haji Abbas anu barang jual. Eta teh balai desa. musola. Tasek anu ayeuna diparake pasar eta teh. Eta teh balai desa anak. Jadi di dinya teh bentukna teh rumah panggung gede. Malahan cenahnya cenah cek dongeng papa baheula saya di dinya teh pare teh ditumpukeun hasil tina bengkok teh. Minuman dan sebagainya. Nah, punya prestasi besar sampai ka sohor sampaikan ke pemerintahan di Jakarta di Batavia harita naon cing. Ketika tahun 1962 itu diadakan Pagarditis DITI. Jasanya sangat luar biasa orang Parakan Ciri karena naon basis tempat ngendongna para pejuang Siliwangi itu di sana Parakan Ciri. Nah, Parakan Ciri mah 18 orang aya kan menjadi DI, Cep. 18 orang menjadi DI. Itu DITI murni itu teu derap ditembak eta langsung Kartosuwiryo eta. SK-na langsung Kartosuwiryo aya sih adanya.
kami pada ke para kanceri mumpung aya keneh jat-jat keneh imutan aya keneh ka kinet Kinet pelaku sejarah bener. Pak Mamat eta Kinet teh 6 kali beliau 6 kali ikut pagar bitis. Termasuk beliau juga pernah di Poro UDI. Berhadapan langsung, Mas. Berarti DI na orang dia anu magid Da DI mah orang lembur. Orang lembur. orang dia. Nah, basis terbanyak di mana Cindei? Selawi. Maka punya DITI itu kan bukan PKI. Maka kenapa para kanceri sangat besar historisnya? Karena memang pada saat itu di Gunung Pujang, lain di Gunung Sunda, ada DITI di Gunung Pujang. Gunung Pujang teh tonggo Cikujang nu paling itu saya menteri Gunung Sunda maka tinggal di paling itu tuh. Nah di situ basisnya. Jadi para kanceri termasuk Garogek ada sejarah. Ada salah satu kepala desa Garogek namina teh Lurah Mariasan. Ieu mah pemahaman we nya ieu mah tahu saya. Lurah Mariasan itu menjabat kepala desa Garogeknya tahun 1800 sekian lah, menjelang 1900-nya. Maot nage dipencit dina tuur ku DI, rumahna di Duru. Wah, Mas seminggu teh teu habis ke ngebulna teh naon cing bangsal ka Duru. Eta mah ku DI di Geresel dipencit. Lurah Mariasan itu. Lurah Mariasan teh uyutna Palurah Nono almarhum Garogek. Maka ada turunan itu. Lurah Mariasan tah. Eta teh maot lagi ku DI dipencit, wah beunjleung. Jadi DI kan termasuk uyut abinya. Lamun magrib teh mas mun bayah kieu teh ieu marinah. Jadi kan masyarakat desa teh baheula di Parakan Ceuri, di Selawi. Pokoknya semua we kultur urang ya. Lamun jadi diwajibkan bikin ini mas, bikin lombang di belakang rumah. Bikin lombang gitu, yang nyeun lombang, yang nyumput deh. Jadi mun magrib bayah kieu teh pasti ka harana. Nyarumput na jero taneuh. Pandai kayak liar tengah malam nyanakan beas ke rumah itu betul pelaku sejarahnya masih ada lah. Sebagian pengalaman etanya rumput maghrib teh mas dia subuh teh gitu. Uyut na amang ge nyumput. Sami nyumput naiknya uyut listrik. Aki mah kan pejuang aki mah. Ngiring kaleuweung gitu, ngiring pagar bitis baheula mah disebutna teh pagar bitis kan. Matak nepikeun ka kaluar lagu, nepikeun aya tercipta lagu Bang Tanjung. Itu karena pada saat pagar bitis DITI anakin jimat awat king basa ma mulung Tanjung rebun eta teh bapana teh maot ku DI beunang sep anakna teh bari dieyong. Itu teh sebenarnya sebuah perjuangan. Tahu nggak siapa yang jadi anaknya itu akhirnya anu dieyong-eyongna eta? Siapa coba itu? Itu adalah ayahnya Umar Wirahadikusuma, orang Sumedang, pejuang. Eta teh memang kokoh kan kita lagu eta teh. Eta teh sejarah tentang bapana Umar Wirahadikusuma. Tahu Umar Wirahadikusuma satu-satunya wakil presiden orang Sunda. Eta teh Mang Tanjung itu sejarah Bapakna Umar Wirahadikusuma. Jadi berarti eta teh ka incuna berarti ka anakna kan nu dieyong teh gitu. Basama mulung Tanjung rebun di pakarangan nuremis kene tak septek teh ya harita aya nu datang ngabejaan bapak hidup kan gitu nu tiwas penting tadi ku gorombolan kabayang teu bentukna teh kudu bisa kitu we urang Sunda baheula. Jadi ketika salakina di ka gunung teh geus we tarima paeh gitu ya. Berarti logika hari ini urang teh Papua gitu. Mun ayeuna meureun Papua ya. Tentara di kitu teh tarima bae lah gitu. kami meninggal kalinya mah Pagar bitis. Dan nu anehna Sep sampai hari ini tidak pernah ada pengakuan dari negara untuk pejuang yang memberantas DI. Teu aya disebut pahlawan memberantas DI mah. Tapi memberantas PKI mah kan kabeh jadi pejuang. Kenapa coba? Oh, pemberantas DI, perantas NII, ya, Kahar Muzaffar. Nggak ada yang jadi pejuang, padahal pejuangnya. Nah, kenapa itu tidak diangkat jadi pejuang? Karena perangnya aja bangsa orang kene. Perang saudara, makanya tahun bedanya ketika polis PKI sebetulnya. Kenapa sih bedanya? Karena PKI mah urusannya politis.
DITI mah bukan politis, ideologis. Sehingga ideologis mah pacampur pelakuna eta, pejuangna eta, gitu sih. Hari ini salakina bisa jadi DI, pemajikanana bisa jadi pemberantas, isukanana balik. Jadi nggak gulung, maka tidak bisa dipisahkan mana DI mana bukan. Disebutnya naon kukolot orang mah gorombolan. Nah, gorombolan itu DI, tetapi PKI mah tadi disebut gorombolan. Soalnya Kinet lagi pernah nyarita Kinet teh pelaku DI na abri na ongkoh intel lah kamu zaman dulu. Mumpung kayak kene jam-jam kene maksudnya mumpung canggih Videokeun jadi memang mahal kan untuk aya pelaku kene hubunganana jeung NU aya jeung deui apaleun di balik Mbah Bintang teh aya saha nu jago nya bener di balik Mbah Bintang teh ada sosok nu jago gitu berdirinya NU tahun sabaraha nya 2 genep tanggalna 3 Januari di PKDD 3 Januari bener 1926 DI tahun berapa? DI saat kemerdekaan Tahun berapa? tahun 1957 sampai 1965 ya 1962 berarti sorry ya DI NU lain sangat NU sangat NU tidak ada Muhammadiyah belum nyampe ke kita Muhammadiyah itu sampai ke kita dibawa oleh kaum-kaum intelektualis Muhammadiyah mah baheula mah intelektualis daya masyarakat awam Muhammadiyah nggak ada jalurnya pasti intelektualis abad kekinian lah moderat lah Benar deh Pak. Dulu mah sebenarnya mah kan kalau DI mah jalurnya jalur besar kabeh. Cuma gara-gara ngebunuh teh ditunggangi ku PKI. enggak bukan PKI belum zaman mas PKI itu Madiun 1928 PKI Madiun tetapi itu bukan ideologis karena PKI itu patsunnya adalah Cina dan Rusia kan tetapi PKI kita itu adalah Cina karena kan kalau PKI Rusia itu Marxisme Leninisme kalau patsun kita mah Mao Zedong mau siapa? Itulah pokoknya nama Cina kita mah maka nggak ada hubungan DITI itu cuman pola gerakan mereka ke masyarakatnya sama teror mental begitu dan kalau DI saya mah cenderung saya berpikirnya hari ini DI itu bukan makar bukan DI itu ingin mendirikan negara khilafiyah seperti hari ini maka yang jadi masalah kenapa dominasi kita pada saat itu Indonesia sedang menggencarkan Pancasila kan baru saja merdeka gitu kan tahu nggak sejarah munculnya DI kuno mas kekecewaan terhadap Piagam Jakarta deh kecewa di situ kan di Piagam Jakarta Pancasila itu harusnya satu ketuhanan Maha Esa bagi pemeluk agama Islam kan begitu di Piagam Jakarta kan begitu di Islamnya dihilangkan maka muncul DI Kartosuwiryo. Tahu Kartosuwiryo itu adalah presidennya, pimpinan terbesar adalah pemerintahan DITI. Tahu nggak? Baturan Soekarno. Satu ideologi sama, tetapi Bung Karno lebih memilih nasionalis, beliau lebih memilih kultur beliau. Gitu. Guru nama, guru saya ilmu. menjatuhkan hukuman mati. Kan Bung Karno itu sampai tidak keluar dari dalam kamar ketika harus memutuskan bahwa Dakwadi pada saat itu kan panglima tertinggi itu Soekarno memutus apapun. CS bareng ngaji di manapun juga. Terus oke deh, terus namun dialog gitu ya, Ali Satro Abijoyo nya, kemudian H.W. Cokroamil itu kan beliau berlima kilo mengebahas negara deh. Tahu orang ke jadi DI na deh, jadi Soekarno na. Hebatnya Cokronya bisa melahirkan. Karena pemikiran deh. Padahal itu berawal dari apa coba mas? Ngobrolan ngopi. Jadi bener sejarah dari ngopi itu Indonesia itu terbangun dari perang kan ya? Itu dari ngopi sebetulnya. Indonesia secara kultur politisnya dan diplomasi itu dari ngopi bro. Makanya Bung Karno merokok aja dia mah di PBBG. Udah deh anjir pidato teh 555 rokokna kan. Itu tuh kode besar buat Indonesia. Jadi mun aya nu teu udah dia geus tong yang jadi. Udah saya petak mulai ayeuna. Serius ya, Indonesia itu dibangun bukan dari perjuangan.
Sabab fisik mah semua negara perang nu dijajah mah eta mah kausatif hubungan sebab akibat sebab jajah pasti diperangan kan eta aneh kabeh oge Vietnam oge kan hebat mah Rambo lain Vietnam nah itu mah kan kepentingan politis tah kepentingan etalase tetapi kan nu ngabangun negara sok tinggal di mana itu di belakang layar dan duduknya rokok gitu. Nah, yang ngerinya itu ketika politik bermain, maka di situ saingan politik tidak boleh ada matahari kembar dong, dibaruh deh semua ideologis kan. Wadiamin dan sebagainya, hantam, selesai. Maka Bung Karno yang di presiden. Gitu. Soekarno itu adalah Mandoro Musa. Itu bukti sejarah. Ya. Ketika kita Romusa nih, bukan Rodi nih. Apa bedanya Romusa sama Rodi, Mas? Kalau Rodi itu kerja paksa Belanda, kalau Romusa kerja paksa Jepang. Ketika Indonesia itu dijadikan Romusa, Bung Karno itu gagal jadi mandor. Tapi kalau jadi pejuang, layak tuh jadi presiden Bung Karno sebenarnya. Tidak, kalau dilihat dari perjuangan fisik. Tetapi karena nu juga jadikan Indonesia mengopi jeung udut, cek apa ngopi, makanya sampai hari ini kopi udut nu nggak jadikan Mas. Jadi panwas, jadi mereka ngopi udut bro, lain testing. Bener tuh dek, terpenting testing, teruskan berjuang lah seperti itu saya. Perbanyak udut, perbanyak kopi maka akan jadi seseorang. Kurang kopi mah guys, kayak jadi tenang. Nih, kotor nih. Kotor banget. Gila. Bentar ya, gila. Banyak, lukis digali. Pakai foto aja, nah, budi. Wah, mana pengen diapkan ya, foto buku-bukunya, foto berkas. Ya, karena foto beliau, gitu. Gak ada kayak kita, kayak ayah foto sepuh deh, jadi Mbah Rasa Kusuma, kayak ayah Rasa Kusuma di depan masjid Panjarahan Umum. Sama ya kuncena, kan kuncena di duit tuh mau. Kemarin orang kita kadinya. Di duit itu nangis orang 1.000 bro, kok kuncian garap itu nyawatin calon nanti mana tuh bawaan kayaknya dia kurang aja cek kurang lu lucu aja yang Raksa Kusuma itu ya kuncian nanti ayam Muhammad jadinya teh biasa tanya unta yang Raksa Kusuma itu pada luit aman kan tadi teh yang Raksa Kusuma lebih kayak itu nggak kita apalin teh si kuncian itu apalin itu luit aing mas kurang apa ngomong dah betak iya cek aing teh anu nggak duit beli Tadi Bu ya nih, tadi itu. Kemana deh? Punya kaya, sekarang Bau. bagus. Bau na alang berarti. Bau. Yang raksa, Kemana ya? yang raksa. Baunya sahan apa gitu Bu Yani mana? Bu ya nih, Oh Ciracas. kira-kira sarang tadi, kan bukan nak orang ngetek. Dek, itu bau orang dek. Kenyerang Mau. Pendiri kata Mas. Nah, kalau ini ngali nami Kiranya yang raksa itu kan orang kaum nanti ya, ben ngaranya ini Pak. iya, kupikirnya. Dalam Arya Kaopat Wanayasa, Gaduh Putra, salah sahijina jenengan anak Nyi Raden Salkah. Dalam Arya Kaopat Wanayasa ya, dalam sudah di Karaopat. Dalam Arya Kaopat Wanayasa, Gaduh Putra namina. Dalam Arya Wanayasa Kabupaten di mana makamnya di Palayangan Jalan Katanyak Nangsi. Gaduh Putra panggilna namanya Nyi Raden Salkah. Nyi Raden Salkah nikah Raden Atmadikara. Kemudian Nyi Raden Salkah itu gaduh putra 6. Salah satu putranya itu putra dari Nyi Raden Salkah itu dan siapa? Yang pertama Nyi Raden Salkah nikah Raden Atmadikara. Nu kadua Raden Partakusuma nikahna ka Nyi Dawisah. Di Raden dalam Arya Wanayasa dalam Arya. Kemudian gaduh putra Nyi Raden Salkah nikah ka Raden Raksa Kusuma, bukan Raden Atmadikara. Nah kemudian Nyi Raden Salkah nikah ka Raden Raksa Kusuma, gaduh rai Raden Partakusuma, gaduh putra Raden Muhtar, gaduh putra Raden Kosdara, gaduh putra Raden Dede. Iya. Mata kunaon ketika berbicara Wanayasa, nya kudu berbicara ulang. Mana ini Wanayasa bayar parkir bro ke situ. Padahal itu orang jadinya makan. Dia emang teh kalima deh tim dalam Arya teh deh.
Dari Maria Wanayasa. Sanes digigir. Silsilah bukan, botlak itu dari bapak. Raden Ipan Sulaiman Gaduh bin bapak Raden Kosdara Raden bin Kosdara, Gaduh Raden Muhtar, Raden Partakusuma bin Raden Raksakusuma. Raksakusuma itu nikah. Raden Raksakusuma teh nikah kan Raden Salkah. Raden Salkah itu adalah putra dari Dalmaria Surya Dikara Wanayasa dari Sumedang. Begitu. Itu ti bapak, ti mama sarua jadi bapak saya, mama jeung ibu saya, mamang kalau kawin teh da bageula pernah ke batur deh. Iya. Jika sangka data itu pasti dalam karya Dalam Arya teh tah, dalam Arya Wanayasa itu kan dalam Arya itu dari ke-1. Dalam pertama itu dalam Arya Surya Dikara 1 itu adalah yang mendirikan Wanayasa. Itu dari Sumedang. Yang mendirikan Wanayasa. Yang mendirikan Wanayasa. Pendiri Wanayasa. 1822 berdirinya Wanayasa pertama itu, karena Wanayasa itu dulunya adalah kerajaan Saunggala, kemudian kesininya adalah kaum bulannya Aranon. Wanayasa itu dulu sudah ada lembur sehingga parakan cerita gitu, tapi belum jadi Wanayasa. Wanayasa itu didirikan oleh dalam Arya Suryadikara. Sejarahnya dalam Arya Suryadikara adalah putra dari Raja Sumedang Larang, kemudian dia pundung deh. Harusnya secara darah yang jadi raja di Sumedang Larang itu adalah dalam Arya Suryadikara, anak tertua dari istri pertama. Karena yang diangkat adalah Prabu Gesan Ulun, anak bungsu dari istri kedua, maka pundung tah dalam Arya Suryadikara teh kabur ka dieu. Begitu ya. Anjeunna teh diantar ku 80 somah disebut teh jadi meureun pasukan lah Konggawa. Disimpan di Sanca 30 orang. Nah, terus ngababakan di Wanayasa, maka disebut babakan teh sejarahnya eta. Jadi nggak ada tempat tenda camping. Dan sudah dikarat di babakan. Lain babakan Pak Cek Shalom. berdiri Wanayasa karena pundung. Pundung berdiri Wanayasa itu karena pundung. Nyamuk gini berarti. Benar bakal nyamuk nggak akan. Nah, kemudian di dalam sejarahnya disebutkan Carita Parahyangan nama bukunya. Di situ mbak dalam Surya Dikara teh mentas kaliwat walungan cocok bubu teh nu ayeuna gigireun SMP geuning aya walungan leutik geuning deket tukang sotok geuning walungan nu urut teh ya leutik walungan eta tuh walungan cocok bubu pertama berdiri Wanayasa. Kuleunaan walungan eta teh leuweung can aya bangunan, can aya rumah, can aya penduduk kehidupan naon. Maka dibubaklah urang dalam Arya Surya Dikara digerakkeun jeung masyarakat. Makanya dinamakan Wanayasa. Wana itu hutan, yasa itu pagawean. Jadi pagawean ngebukbak leuweung Wanayasa itu sejarahnya. Raden Suryadikara di dieu lah. Disusul kuratana Raden Suradiwangsa, dibuarang ieu ku raja teh, ku raja Sumedang Larang teh. Ramana Prabu Gesan Ulun teh sok cenah susul ka ditu cenah adi maneh pundung ka mana? Nya disusul ku Raden Suradiwangsa, diolosina balik deui. Ceuk Raden Suryadikara kieu. Urang mah moal balik deui mun ceuk basa urang. Sok we balik deui bejakeun ka ditu, da urang mah rek bumetah di dieu moal hayang balik deui ka Sumedang Larang. Urang mah rek ngarundaikeun turunan Sumedang di dieu, kitu. Raden Suradiwangsa bingung ya, aing mun balik deui ka ditu kumaha, da beureun bakal ditanyakeun. Terus we berangkat ngumbara ka ditu ka Karawang, maka Raden Suradiwangsa nurunkeun singa perbangsa. Itu Raden Suradiwangsa pendiri Karawang, itu adik kakak. Makana reksa kumaha saktina urang Karawang ka Wanayasa mawanian ilmu nage sieun. Matak tingali aya teu urang dieu nu jarah ka Karawang moal, urang Karawang mah nu jarah ka dieu loba. Sudah ka mana sok di mana-mana ka sebelah herang karena lanceuk Wanayasa itu. Matak sakumaha hebat terus Karawang. Ceuk kolot ieu moal teurak ka urang Wanayasa. Gitu, sabab lanceuk. Nah, maka dari itu Wanayasa, Karawang dan sebagainya jalur ini adalah turunan Sumedang Larang pasti. Gitu. Iya, negara dia turunan Sumedang Larang ya. Gitu. Karena tidak akan lepas dari sana ya. Pasti dari sana. Iya. Lain. Ulah salah Brebes itu Pajajaran loh dulu. Karena batas Brebes itu Cipamali. Pamali ada Sungai Pamali enggak? Ah, itu batas Pajajaran dan Majapahit. Matak dengarankeun Pamali baheula teu meunang tah ti Majapahit tuntas ka dieu, ti Pajajaran tuntas ka dieu. Mas Brebes itu dulu bagian Kebumen sebelah selatan.
Itu bagian dari Pajajaran sebetulnya. Batasnya bukan sekarang batas provinsi Jawa Tengah Jawa Barat, bukan. Makanya kenapa Brebes banyak orang Sunda nggak bicara Sunda. Cilacap, Kebumen banyak itu. Majid ya Sunda mas. Karena apa, Pajajaran itu batasnya dulu bukan batas kultur sekarang. Karena sekarang mah Cirebon ya akhir ya. Batasnya Pamali. Kenapa di ngaranna Pamali teu menang mentah tidinya. Jadi batas kerajaan terbesar Nusantara kan. Gajah Mada kan Sumpah Palapa menyatukan Nusantara sampai ke Vietnam, Laos disatukan kan semua kecuali Pajajaran tidak bisa ditaklukkan kan gitu. Nah kerennya di sini ya. Matak moal jauh kunaon atuh lamun Sumedang Larang pasti sok pacampur jeung turunan Cirebon pan di mana-mana gitu pan. Nyanyinya sebab sami wae sebab saturunan. Itu terjadi ketika nanti ada kisah lagi pada kisah Mbah Jaya Perkosa. Jadi Mbah Kubu Sangkan itu Cirebon Girang. Itu adalah putra dari Eyang Langlang Buana nya. Bukan Eyang Langlang Buana, saha? Walang Sungsang. Ya, Walang Sungsang teh putra Prabu Siliwangi. Nah, jenenganana teh gaduh istri namina teh Ratu Harisbaya. Ratu Harisbaya itu dia urang ngandongeng saeutik. Dia sejarah mengalir kana geuti urang deui ya. Kita semua lain nama ngubur. Ratu Harisbaya itu mas diperistri oleh Raja Cirebon. Ya. Namanya saya lupa mas. Dia punya mantan baheula keur masantren. Masantrenna di mana? Di Pajang. Di Sultan Adiwijaya yang dikenal dengan Jaka Tingkir. Jaka Tingkir itu namanya Raden Adiwijaya, Sultan Pajang. Masantren bageula keur budak teh bobogohan. Ratu Harisbaya disuruh pulang, ditikakanlah ka Raja Cirebon. Anu tadi teh ya, bawaturan masantren pulang ka Sumedang. Ketika bertemu di Cirebon, timbul lagi LCLBK. Siapa? Prabu Gesan Ulun. Maka diculik deh yang Ratu Harisbaya teh bawa ke Sumedang mas, diculik mas, padahal dia istri orang. Jadi mau nanya orang turunan anak sok mau kamu belikan batu ya? Turunan gitu. Bener ya, sok sejarah buka aja. Di situ berjana Google weh. Nah kemudian Cirebon dari situ peranglah dengan Sumedang Larang. Nah dari pihak Sumedang yang mengkaharep saha, kusabab aing mah rek maju ngabelaan ieu turunan Pajajaran. Turunan Pajajaran terakhir itu kan Sumedang. Prabu Gesan Ulun itu turunan Prabu Siliwangi terakhir. Dalam arti secara negara kan, secara kerajaan. Maka nu maju ke hareup teh Mbah Jaya Perkosa. Mbah Jaya Perkosa taruh ngalawan Cirebon saya. Geus aya nama kieu ceuk Mbah Jaya Perkosa. Prabu kagesan ulun jeung Harisbaya caricing we di dieu di istana. Aing nu rek yang hareup ka ditu. Lamun ieu tah cirina ieu urang melak hanjuang. Lamun hanjuang ieu layu berarti aing maot. Sok rek ngarungsi mangan lamun ieu hanjuang seger keneh ulah ka mana? Cicing we di dieu. Aing tanggung jawab. Beuleut yang kapengperangan sorangan deui Mbah Jaya Perkosa teh. Gitu. Di mana tak perang jeung Cirebon teh di Leuweung Ateul, ayeuna disebut Leuweung Ateul di Sumedang. Sampai hari ini masih mas. Itu ada satu kawasan hutan sekitar 2 hektar. Leuweung eta teh Ateul, saban nyabak daun naon wae di dinya pasti urang dinya Ateul, urang cobaan ke urang kadinya bener teu Ateul. Kan kudu buktikan saya. Aya Leuweung Ateul sampai ayeuna kasohor. Tah teh tempat perangnya Mbah Jaya Perkosa. Caritana perang lah dengan pasukan Cirebon yang sekian banyaknya. Barang tiba-tiba menang tadi peperangan teh Mbah Jaya Perkosa teh. Ngan aya pengkhianat, satu pengkhianat namanya teh Mbah Terong Pewot. Kusabab teu mulang-mulang 40 hari peperangan deh, Mbah Terong Pewot teh laporan ka Prabu Gesan Ulun, Prabu, ieu kabar berita ti Mbah Jaya Perkosa jiga nama geus eleh maot. Nya ngarungsi ka dayeuh luhur, Mas. Di kerajaan teh keraton teh dikosongkeun. Kerajaan Sumedang Larang itu kan Dharma Raja sekarang. Marangkat ka dayeuh luhur, Mbah barang pulang Mbah Jaya Perkosa ganyana cerita nempo eta. Ambek bendu dia. Ceuk aing oge lamun ieu hanjuang teu pewot tong marangkat. Nepikeun ka akhirna nyeri hate tah. Nepikeun nyupataan diri. Mun paeh aing ge tong hayang teu hayang nyangirah ka dunungan. Matak Mbah Jaya Perkosa mah tinggal itu tunggul lagi hiji dan diuk cingogo dikureukeun lagi sabab mung nyangirah. Sabab nyeri hate. Begitu ceritanya. Jadi Ratu Harisbaya itu istri dari Cirebon Girang, kerajaan Cirebon yang diculik lah, dibawa kabur ku Gesan Ulun. Akhirnya kumaha terjadilah perdamaian Raja Cirebon dengan Raja Gesan Ulun.
Geus lah pek bae da meureun bogoheun ka maneh ngan sok tukeran tebus ku hiji wilayah nu tadina asup ka Sumedang tapi bikeun ditebus ku mana? Ku Majalengka. Jadi Majalengka itu adalah daerah yang tadinya masuk ke Sumedang itu yang digadaikan ke Cirebon untuk menebus Ratu Harisbaya. Maka maaf, maka kenapa di Majalengka kalau Majablay? Banyak tuh terjadi suami istri patuker dan sebagainya. So Majalengka dengan begitu banyak kisahnya hari ini terjadi. Karena itu ada sejarah seperti itu. Majalengka itu daerah nu digadaikan asalnya Sumedang teh Majalengka teh kadipaten. Nah, itu digadaikan untuk menebus Ratu Harisbaya damai dari sana. Dari Ratu Harisbaya baiknya yo kagok sebentar lagi lah. Di Ratu Harisbaya yang menikah dengan Prabu Busanulun, beliau punya putra 12. Putra ke-9 itu namanya Rangga Nitinagara. Itu jadi bupati di Pagaden. Jadi cikalmu asalna berdirinya Kabupaten Subang itu sebetulnya Kabupaten Pagaden. Lokasinya di mana? Di Pamanukan. Gitu Mas. Kemudian Raden Rangga Nitinagara ini punya anak namanya Raden Ayoningrum. Raden Ayoningrum itu menikah dengan Raden Tumenggung Arya Suryadilaga. Kemudian Raden Ayoningrum dengan Raden Tumenggung Arya Suryadilaga nikah, gaduh putra Raden Sumadilaga. Raden Sumadilaga gaduh putra Raden Usman Sadli. Raden Usman Sadli gaduh putra Raden Ati Barkati, perempuan. Raden Ati Barkati boga budak urang. Itu. Jadi amang katujuh putra besar. Nah, kenapa dibahas ieu? Maka tidak akan jauh juga cek amangnya Sumedang larang teh. Kak Wanesa keur mah tadi historis berdiri na ti Karati Sumedang, katambah sejarah darah gen urang dieu kabeh ieu Wanesa dalam kultur, bukan dalam geografis bukan. Wanesa kultur itu kan kira pedes bojong itu kan kultur. Pasti tidak akan lepas dari Sumedang moal. Jeung pasti di Cirebon. Sabab Ratu Harisbaya kan Cirebon. Nan hanya kata karekamnya ieu. Da hese balikan deui teh sejarah kieu. Nah, iya mah sejarah mah deh bisa dibuktikan kayak kebacanya. Itu pernah ngarang bro, sejarah mah kadang sejarah itu pernah terjadi beda jeung mitos. Baik, tahu. Tahu sebenarnya. Teu mungkin lamun Penda Asep dan Mas Lama. Asep Penda Enjang lahir di Kerep terus ibu bapak lahir di Kerep, teu mungkin menawa turunan di Sumedang di Cirebon ada cerita. Pasti aya teh karuan urang. Sabnaon darah mengalir, gen mengalir, makanya DNA kenapa DNA selalu bisa dibuktikan kan? Karena genetik. Itu saya. Jadi lamun sistem Indonesia dibalikin karena sistem kerajaan deh. Mana mas aing ngantor teh di Karaton. Bener bro, aing mah bakal teu mau sorry cacak. Maksud begitu. Kenal jika amang didongengkeun sama sekali bukan persoalan kebanggaan, tapi kan sejarah kudu. Ya. Sehingga naon supaya Penda dan kawan-kawan yang lain teu salah ka Manasuk. Iya. Lamun amang hayang nanya ke babakan Kiara, kudu ka Asep, kudu ka Penda. Kudu ka Penda. Naon jeung sebab? Sama urang dinya, bener teu? Lamun rek nanyakeun urusan mana ya, saya kudu ka urang dinya kan gitu. Mun rek nanyakeun sajarah, nah kudu kan boga sajarah. Sabab namun sajarah tiba terus sok boga kepentingan. Politisi berarti orang mah Pajajaran teh melalui Sumedang larang berarti. Melalui Sumedang. Jadi sebetulnya secara filosofis teu aya anu langsung ke Pajajaran turunan urang. Tidak ada. Makanya maafnya lamun aya nu ngakukeun turunan Prabu Siliwangi langsung di wilayah urang ya bekas kerajaan Sunda itu tidak. Karena Prabu Siliwangi itu punya adik namanya Pangeran Kusumalaya. Nah, nu ngarungdaikeun Sumedang ti Pangeran Kusumalaya. Sabab lamun turunan Prabu Siliwangi mah pasti ka Cirebon, bukan ke Sumedang. Sebab ke siapa? Ke Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati itu putra Saripamodaim. Saripamodaim itu adalah nama lain dari Rara Santang. Rara Santang itu putra Prabu Siliwangi. Dan begitu dari Nyimas Subangrarang maka ke Cirebon. Cirebon kemana? Ke Kesultanan Banten, Sultan Hasanuddin. Ke situ. Maka kita tetap sama turun nama. Jadi urang mah sareng Prabu Siliwangi na ye. Terima di mana?
Triramana Prabu Wastukancana Liga Buana Wisesa. Dari situ satu turunannya. Sebab putranya dua, Prabu Siliwangi jeung Pangeran Kusumalaya. Perang Sumedang Larang sareng Cirebon itu berarti perang saudara berarti. Perang saudara, itu teh kapi lanceuk ngan peda jadi ngawin ka beueuh di Ratu Harisbaya. Jadi aya sejarah gede. Gede bener teh. Di Majalengka terjadi peperangan di mana? Bubar. Kalau kemarin cek Agus itu teh tidak dokter no? Itu dokter naon tadi. Ya pokoknya Ya, tapi lo bilang. Bukan kan Jawanya. Jawa. Bubat itu daerah Bubat itu yang dekat pelabuhan. Binajan. Kalau Kinanjar Nah, Profesor Kinanjar. Jadi tidak ada dua versi sebetulnya mas. Perang Bubat itu ada perang Bubat yang ciptaan Belanda. Ada perang Bubat yang terjadi asli, cuma sudah bermuatan itu. Untuk memisahkan bahwa Jawa jeung Sunda itu menang hiji. Kabayang kenapa Jawa jeung Sunda hiji? Beak atau penjajahan Belanda mau bagi. Raster buat itu kan ras mama itu mama Jawa. Sebetulnya itu ada politis, tapi memang kan begini, ada istilah di Sunda yang mengatakan bahwa lalaki Sunda temenan kawin ke awewe Jawa. Udah awewe Jawa teh pelem siapa si Pati teh pelem. Salah. Orang kan mesti bobohan Jawa. Awewe lelaki Sunda itu nggak boleh menikahi sebetulnya temenan kawin ke awewe Jawa, karena kawin ke indung kan begitu, kawin ke lanceuk. Padahal salah. Ratu Galuh punya anak dua perempuan. Yang satu menurunkan ke Prabu Ciungwanara, yang satu menurunkan ke Prabu Haryambanga namanya. Prabu Haryambanga menurunkan turunan Sunda. Prabu Ciungwanara menurunkan turunan Jawa. Mas begitu. Sok tinggal di Mabes para leluhur Jawa pada akhirnya. Prabu Brawijaya itu Hayam Wuruk itu, kakek Prabu Hayam Wuruk itu adalah Ratu Galuh. Jadi Jawa itu Galuh turunannya. Itu sejarah itu. Ada di wawasan cerita Parahyangan, di Pararaton, kitab Pararaton itu semua dibahas di sana. Kitab Bangsa Kerta itu semua membahas bahwa ternyata Jawa itu, Majapahit itu turunan Galuh. Jadi Mabes para leluhur mah Galuh, Palembang dan sebagainya, Sriwijaya semua ada. Anu cik Gus Mopiknya berarti akan banyak. Dari Galuh, Mabes para leluhur itu Galuh, kecuali semacam kerajaan-kerajaan baru yang Islam. Nah, itu ada Samudra Pasai, Aceh kan itu tidak dari Galuh, karena itu kan dari Gujarat, India, kan gitu. Kalau kerajaan Nusantara itu pasti Mabes para leluhur itu Mas Galuh. Bali itu dari kerajaan Majapahit, pecahan Majapahit jangan salah. Bali itu. Makanya kenapa buku Weda yang dibacakan di Bali itu kan membahas tentang Majapahit. Maka sebetulnya bukan kawin sama kakak mas, justru sebaliknya Galuh, Ratu Galuh itu punya dua anak perempuan gitu. Dewi Naganingrum, nah Dewi Naganingrum ini mas nanti yang melahirkan turunan Jawa, yang kesananya ada Aji Saka, terus ke bawah kan nanti menundaikan turunan itu. Nah, kemudian yang satu lagi Dewi Komalasari. Nah, ini yang menurunkan Prabu Ciungwanara, kemudian Prabu sampai ke. Pokoknya perbedaannya kalau yang Jawa nanti diambil dari Adipati Pajang. Sultan Hadiwijaya itu kan yang kesohor dari siapa? Siapa namanya? Jaka Tingkir. Nah, kalau di Sundanya dari Ciungwanara, pasti dari situ. Jadi Ciungwanara itu lain mitos deh, bukan fiktif. Ciungwanara itu Prabu Manarah disebutnya, nama aslinya. Nah itu jadi ngadongin kau Bali mah iya nak Mahameru kan? Mahameru, iya tetapi ya karena Semeru kan di mana? Jawa. Tetap terlahirnya dari situ. Nah sebetulnya Bali tercipta dari ketidaksengajaan.